Os voy a enseñar cómo configurar una cuenta de correo Hotmail en HTC Wildfire S. Le damos al icono de correo, en este caso escogemos la opción Microsoft, introducimos la dirección de correo electrónico y la contraseña. Una vez introducido le damos a siguiente, comprobar los ajustes de la cuenta y nos pide si queremos sincronizar correo contactos. A mí me gusta la opción de correo push porque así me llegan al momento. Le damos a siguiente, ponemos el nombre que queramos a nuestra cuenta de correo y finalizamos la configuración. En unos instantes recibiremos ya los correos de la bandeja de entrada. Como veis, es muy sencillo. Muchas gracias.